Mei wor wokisin non Paipen a weires ngonuk om kopwe weweiti? Ika ka resin kutta ion epwe anisuk ren ponuen om na kapas eis. Iwe, ach ei program Paipen a Apasa a tongeni anisuk me ponueni om na kapas eis non Paipen. Kokkori nouch ei phone number, 671 689 9990, 671 689 9990. Ach sipwe anisuk ren om na kapas eis seni met mei mak non nouch Paipen. Iwe, iei ach ewe program, Paipen a Apasa. Iwe, fokkun pwan nekunion annim ngenikich meinisin. Kinisou chapur ngeni Kot pwe sia pwan chiechi fengen sefan again non ach ei program won Paipen a Apasa. Met pwipwi, sipwe pwan era ren ei fansoun? Fokkun kinisou chapur ren ei fansoun. Amen, amen. Minafon New Year. Ina, ina. Minafon program. Ina. Ewer. Mwareiti Kot, mwareiti Kot. Ita ina sipwe kan fokkun pwan stress-ini ngeni chiechiach souneng, Happy New Year ngenikemi. Happy New Year. Kinisou ngeni Kot pwe sia pwan chiechi fengen. Iwe, chiechiach non ach ei studio, ese pwan wor me nukun nouch ewe host ren ei program Paipen a Apasa, Brother Alex Remoniong. Iwe i a fen pwan apasa an Happy New Year ngenikich meinisin. Sia kan chok pwan mochen sipwe pwan fangou nouch kewe nampa, ika nouch ei phone number, ngeni souneng ese fokkun pwan nifinifin ion mei wor an kapas eis non Paipen. Ka tongeni om kopwe kokkori kich won nouch ei phone number, 671 689 9990, 671 689 9990. Ina nouch ena phone number, ika mi wor om kapas eis non Paipen, please give us a call. Kosap ifa we, tunono, fokkun erenikich om na kapas eis. Iwe, pwipwi, kose mochen mwen ach sipwe tonong ach kei kapas eis, sipwe iotek. Ewer. Sia iotek. Jiowa Kot mi napanap non nang, sia kinisou me mwareituk ren om tong me om umoumoch. Kinisou chapur ngonuk ren ei fansoun pwan kaeo fengen Paipen, kaeo fengen om kapas. Maing, kose mochen kopwe fang Ngun mi Fel epwe nonnom nefinem, epwe pwan wisen pwan emweni ekiekim, ekiekin Brother Alex, me pwan ekieki tori pwan emon me emon ion mi pwan chichiechi ngenikich non ei fansoun. Kose mochen Maing Jises, kopwe tukumikemino ngeni manamanen ewe Ngun mi Fel nge kopwe pwan epet senikemi ewe chon efitiar. Iei ach iotek me ach tingor ngonuk non iten Jises Kraist omusano ach tipis. Amen. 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 Iwe, itenapen ach ei program ikenai, ika ach ei nesen, iwe sia itenapa ngeni emon me nein 1000 mwan e wenechar, ika re wenechar. Nge zero me nein fefin, ese wor me nein fefin re wenechar. Iei met sia itenapa ngeni ach ei nesen, ika ach ei program anongonong won ekkei kapas eis sia receive seni aramas. Iwe, ach ei ewe kapas eis pwipwi, era met wewen ei wokisin, Ecclesiastes sopun 7, wokisin 27 ngeni 29. Iwe fokkun ran annim ngenikemi meinisin chon ekkeiseni. Iwe, pwan, ipwe pwan eniwini, me mwen ach sipwe poputa ipwe pwan eniwini ai Happy New Year ngenikemi. Iwe, nouch kei wokisin sipwe poputa won, ikei ika sia angei me ach ei title. Ach ei title, eu na, 1000 mwan re wenechar. Nge zero na, fitu women ika fefin rese wenechar. Iwe, si fen pwan porausu chok mwen ach opening pwe ren ach ei ifa, ese wor ewe movement, ewe an women movement, women liberation non Paipen. Mi chok wor wisen fefin repwe oupoup, iwe mi wor wisen mwan repwe kut mongo ren fefin. Ese wor en women liberation. Iwe, en ach ei wokisin, ach ei title, e poraus ren masouen an Solomon interview. An interview-nir 1000 mwan, iwe era, ifa, esap 1000, nge chommong mwan, era eu 1000 me neir re wenechar. Iwe usun rese wenechar. Iwe a fetan ngeni wewen a era, choput a era fefin, ese wor e wenechar. Ai nuku mi chok wor, ifa, popun ei mwan era ei. Iwe, esap wewen nge unusen fefin ir mi rese wenechar. Ika ir mi chofona. Ir mi chofona. Iwe nge era pwe, ifa, ena wokisin 29, kese mochen kopwe mo ritini 27 ngeni 29. Iwe. Iwe ka pwan eniwini 29 pwe fan ru om ritini. Oh. Okay. Iwe, nouch ei wokisin sia angei seni ewe puken Ecclesiastes. Ecclesiastes sopun 7, wokisin 27 ngeni 29. Iei met a apasa. Iwe, ewe chon afanafana, ika afanafan a apasa, nengeni, iei ukukun minne ua kuna. Nupwen ua achufengeni eu me eu ekkei mettoch, pwe upwe sinei unusan. Ua chiwen kukkutta nge usamwo kuna. Ua kuna emon chok mwan mi mirit nein 1000 aramas. Nge usap kuna emon fefin mi mirit me neir. Iei chok minne ua wesewesen kuna. Kot a fori aramas pwe repwe wenechar, nge aramas ra pwisin ekiekieta foffor me rikirik. Upwe niwini sefani ena wokisin 29, era iei chok minne ua wesewesen kuna. Pwe Kot a fori aramas pwe repwe wenechar, nge aramas ra pwisin ekiekieta foffor mi rikirik. Amen. Ina an na conclusion. E conclude-ini ren an we interview, e conclude-ini pwe kich si rikino. Nge Kot e fori kich pwe sipwe wenechar. Amen. Nge pwisin kich sa, pwisin en me fetan non an. Iwe, mei pwan, ifa, mei pwan ku met Paulus e erenikich me non Rom 3. Rom 3, sopun 9, sopun 3, wokisin 9 ngeni 23. Rom 3. Iwe sipwe poputa won wokisin 9. Okay. Rom sopun 3 wokisin 9 ngeni 13. Iei met a apasa, era iwe ifa usun kich chon Juta, sia murinno seni ekkewe chon nukun Israel? Apwi, esap fokkun ina. Ua fen pwarata pwe chon Juta me chon nukun Israel ra wewe fengen. Ir meinisin ra nonnom fan nemenien tipis. Usun ekkewe taropwe mi pin ra apasa, esap fokkun wor emon chon pung. Esap wor emon mi mirit. Esap wor emon mi kutta Kot. Ir meinisin ra ku seni Kot, ir meinisin ra tokkono. Esap fokkun wor emon a fori minne a pung, esap fokkun wor emon. Ar kewe kapas ra uren otuputup, mi efeiengau. Kapas chofona a tou seni chonnawer. Pwan kapasen eniweni mi usun chok poisenun serepenit ra tou seni tinnawer. Amen. Amen. Iwe, non wokisin Ecclesiastes sopun 7 wokisin 29, an we conclusion era, Kot a fori aramas. A fori aramas pwe repwe wenechar. Nge kich aramas, sia pwisin rikino won ach. Iwe, mei pwan, ua wes ne, ifa, ua wes ne aporausa usun ena we sandwich. Philippians 4:13. Iwe pwan Son 15:5. Philippians 4:13. Son 15:5. Iwe sipwe akkom no ngeni Filipai. Filipai sopun 4 wokisin 13. Iei met ei wokisin a erenikich. Era meinisin a ki ngeniei ren Kraist ewe chon otufichiei. Meinisin. Iwe ifan nouch ena oruan? Son 15:5. Okay, okay. Pwan echemeni ekkewe wokisin ua mesani. Iwe, iei met a apasa. Ngang ewe iran wain, ami panan kana. Ion a nonnom noi, nge ngang non, epwe uwani uwami chommong. Pun me nuki, ousap tongeni fori och. Pun me nuki, me nukun Jises. Iei mi pwan wor ewe Son 14 wokisin 6. Nesopun ewe wokisin iwe mi pwan affat, me pwan nukun Jises. Era Jises a urenir, ngang ewe an, me ewe ennet me ewe manau. Esap wor emon epwe tongeni feino ren Semei me nuki. Esap wor, ese wor me nuki. Wewen pwe sipwe chok anchangei ach sipwe ipwenong non asamen nang, nge sipwe aitiweta nukun sokurun Jises. Ese wor epwe tonong non nang, nge Jises ese fiti. Ese fiti Jises. Ese fiti Jises. Iwe ina ma. Wokisin en Ecclesiastes era Kot e forikich pwe sipwe wenechar. Iwe nge kich sa pwisin en me rikino won an. Sa pwisin fori ach. Iwe, met, ese wor met. Ua me fen kuna usun Kot emon, me ewe Kot mi wesewesen tong. Ai ua ausening ngeni met ei ka apasa ren ena wokisin Ecclesiastes sopun 7. Era Kot a forikich meinisin pwe sipwe wenechar. Wewen ewe original plan fan itach aramas, ewe original design, pwe kich meinisin kich mi nimenimoch. Mi innocent. Iwe nge sa pwisin rikino me won ach. En me pwisin an. Echemeto mwirin an nemin ewe accepted ewe fruit. Exactly. A chemeto ena poraus. Pwe Kot a fen erenir nge ousap fori ena. Iwe a angei chok ra pwisin fori. Ra pwisin rikino. Ika sia pwisin rikino. Nge ua chok era nge Kot emon Kot mi tong. Pun non ach sa nengeni ena story, i Kot ita mei ururun epwe, ika nge e mochen epwe interfere iwe, okay, kouno. Komoch poun Eve. Kesap kan ngeni. Nge pokiten an umoumoch iwe, a nikit ngeni Eve ewe pungun finata. Pokiten an tong ennet. Amen, ina. Ina mettoch kich aramas sisap mo, upwe era sisap tongeni. Pun emon nei kan, nupwen epwe, ngang ua sinei pwe epwene, iwe ipwe eto peni poun an esap pok, nge esap akkar poun, ika esap pok poun. Iwe nge Jises era ap nikiti. Amwarar ena tongen Kot me ikena. Ina pwata era kich aramas sisap mo akkarap. Iwe nge pwan en, iei en mettoch non Ecclesiastes 2, sopun 8, wokisin 8, 9, 10. So, wokisin 10 ena kopwe pay attention ngeni. Pun ena a pwan repeat-ini ewe process. Iwe nge wewen, ifa, Jises eto mano fan itach, an epwe ngenikich ewe niffangen manau esemuch. Mwirin, si wes ne angei ewe niffangen manau esemuch, nge sa kutta Jises. Non na wokisin 10. Sotun. Ecclesiastes sopun 2, wokisin 8, 9 me 10. Pap, Ephesus, Ephesus. O, Ephesus. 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 Okay, okay. Fen iei we turuno. Ina, ina. All right. Ephesus, Ephesus sopun 2, wokisin 8 ngeni 10. Era pun ren an Kot ewe umoumoch, sia kuna manau ren ach nukunuk. Nge ei manau oua eani, esap pwisin efisiemi, pun an Kot niffang ngenikemi. Esap pwan niwinin ami angang, pwe esap wor emon epwe tongeni eingei ika asikasik ren. Pun Kot a forikich pwe sipwe eani ei manau. A forikich non Kraist Jises pwe sipwe fori ekkewe foffor mi murinno a fen amonnata fan itach pwe sipwe fori. Amen. Wewen pwe sia accept-ini an Jises ewe mano won irapenges. Iwe sia pwan tou sefan nong non ewe original. Amen, amen, amen. Ewe original design. Praise the Lord, praise the Lord. Amen. Iwe, ika ese chiwen wor me rem, iwe, ai nuku sia wokit. Nge mi pwan wor, use sinei ika ru ika unungat ekkena question pwan fan na. Mi pwan chok riri ngeni ena nampa 1. Ina sipwe pwan amweti sefanieta. Okay. Iwe, iei ach ei oruan kapas eis. Era, ifa wewen ach sipwe tongei Kot, pwan tongei chon oruch usun ach tongei kich pwisin? Ifa wewen ach sipwe tongei Kot, pwan tongei chon oruch usun ach pwisin tongei kich. Kinisou ngeni emon newe, ese affata. Ese pwan affat. Iwe, ifa, ekkei wokisin minen non Luk, Luk sopun 10, wokisin 27 tori 28. Sotun mo anisi ngenikich. Ewer. Luk sopun 10 wokisin 27 ngeni 28, iei met a apasa. Iwe, ewe mwan a ponueni, kopwe echeni ewe Samon om Kot ren unusen nenukom, ren unusen ngunum, ren unusen tufichum me unusen ekiekum. Kopwe pwan echeni chon orum usun pwisin om echenuk. Iwe Jises a ponueni, mi pung minne ka apasa, iei usun minne kopwe fori, iwe kopwe manau. Amen. Amen. Sia sinei poraus pun porausen ewe mi pisekisek. Iwe a eto, ifa, eisini Jises, iwe a era ekkena meinisin ren ekkewe annuk 10. Ngang mi apwonueta. Iwe Jises a ereni, kopwe no ka amomouno pisekum ngeni mi woungau, ka eto fitiei. Ina ewe teren ewe mwan, pwe ese tongeni fangeno pisekin kewe. Ese mochen fangeno feiochun kewe. Feiochun nge, katon pwe kich ekkei mettoch ika ra feiochuch, nge fen feiengauach. Mei pwan tongeni epwe feiengauach. Mei fen feiengauakich pisek, Moni me sokkopat. Ekkei mi pisekisek, ekkei multimillionaires, ua kan ausening ngeni an Elon Musk, an Donald, me ekkewe ekkan mi pisekisek. Re chok fos nge wesewesen, wewen nge ese wor ar nenneta. Ra chok kokkoton pisekir kei, ra focus won pisekir kei, nge i fen nikitano ar repwe nenneta, ra nenneno peninon. Atewe Steve Jobs, ewe ape. I chok, ifa, naman epwan ekis, ifa, fifiti fan ika met, pun era ekkena mettoch meinisin, ewe fansoun a kan ngeni an epwe nepe. Ekkena mettoch meinisin ese wor nomutan. Nupwen ka nom won om deathbed, iwe ese chiwen wor ekiekin win. Ka chok ngang mi mo nonnom ngeni nei. Ngang mi okay ngeni punuei. Mi okay nefinem me ai Kot. Wewen pwe ena realize-ini ka. Ese fen too late, pwe mi fen chuen men. Ewer, ewer, ewer. Iwe nesopun manauan a realize-ini ka. Just like Solomon. Solomon, he's got everything. Ewer. In the very end, he says, all is vanity. Mettoch meinisin mi namotongau. Omet, omet. Ewer. Mettoch meinisin mi namotongau. Iwe nge, ifa, wewen pwe sipwe akkomwa Kot non manauach. Iwe sa pwan atonong monun unukuch. Iwe kich saiko. Christ, other people, and then me last. Iwe nge ina kopwe katon pwe ika ke atonong Kot non manauom, om na tong ngeni Kot epwe pwan niwinituk. Om na tong ngeni monunukum epwe pwan niwinitir. Amen, amen, amen. Iwe, pwan, ifa, atonong monunukum epwe pwan niwinitir me unumon. Ngeni Kot, ngeni monunukum pwan ngonuk. Amen, amen, amen. Ina na, ai nuku ina na poraus esamo kon fatafatoch ngenikich aramas. Pun ika mei fatafatoch iwe epwe, ifa, en ekiekin song won emon, en ekiekin nimanau, en ekiekin mettoch meinisin mi angang nefinom me aramas esap wor. Esap wor. Yeah. Your turn. Kinisou, kinisou. Kinisou chapur pwipwi re kan pwan mut ngenikich. Ei wokisin non puken Lukas, ei sia anneani. Iwe ai nuku kich mi pwan kuna me non puken Mark. Iwe ei chok story, the same story. Mark chapter 12, wokisin 30 ngeni 31. Me non ewe Paipen sia kekkeren chok wes mi anneani, iwe senne tikeno ewe fos tongei. Nukun upwe chok kapwan niwiniti. Mei pung. O, iwe echeni, o, ena fos echeni, omusano. Echeni. Okay, iwe pwan ina usun chok non ewe puken Mark. Mark 12, wokisin 30 ngeni 31, era, kopwe echeni ewe Samon om Kot ren unusen nenukom, ren unusen ngunum, pwan ren unusen Ekiekum pwan ren unusen tufichum. An emon na kapas eis e mochen meni sinei ika epwe ifa usun an epwe tongei Kot. Use sinei ika epwe iei ika nge meni pwe emon na a fen sinei ika meni e mochen find out senikich ika kich epwe pwan nonno ngeni met ena a pwan fetan won ika. Iwe, ngang ua chok mochen pwan fetan won ena ekiek. Iwe, mei wor ekkoch wokisin non Paipen epwe tongeni an epwe anisikich, ika anisi emon na ion e mochen epwe sinei ika epwe ifa usun an epwe tongeni pwari pwe mi tongei Kot. Ika ifa usun an epwe tongei Kot. A men auchea ach sipwe nenneno ngeni non Paipen, pwe sipwe sinei an Paipen epwe erenikich ifa usun ach sipwe express-ini ach tongei Kot. Mei pung ese pwan wor ngawan ach sipwe tongeni me wata pwan ach personal conviction me met ekkenan. Nge what's important ngenikich souneng ren ach sipwe fiti met Paipen era, pun site fen pwisin nom non ewe kapas neputan ewe sia apasa ewe, Kot a forikich pwe sipwe foffor mi murinno, angei chok sia pwisin feino won ach. Mut ngeniei chok upwe kan pwan no ngeni ekkewe wokisin. Iwe, ika ka no ngeni ekkena wokisin, iwe mut ngeniei upwe pwan sopweta ne era pun ika si chosani fichi, nge nupwen sipwe fori ew me nein ekkena mettoch, sipwe tongei Kot, iwe sia wewen pwe si nom won triangle. Iwe, ach kikkine, ien Kot e nom asan, kich fan ach kikkineta, iwe nge sia pwan weir chon unukuch. Sia pwan arapa Kot. Ewer. Wewen, si fefetanen epwe chok eu. Usun Jises e iotek ngeni Saman Kot Sam, non Jon 17:17. Pwe epwe, sap Jon 17:17 nge unusen ena ewe chapter. E ioteki fan pwisin itan Jises, a pwan iotek nge ekkewe chon kaeo, ekkewe chon kaeo pwan mwirin kich. Nge iteitan non an ioteki ekkewe aramas, e chok iotek pwe ir, i me ewe Kot Sam, me kich, ousipwe eu. Amen, amen. Ousipwe eu. Amen, amen. Amen. Ir repwe eu, iwe ika pwe ra kuna nge ir mi eu fengen, iwe ra pwan tongeni tapweno mwirin Jises me pwan appiru pwan non ar eu fengen. Amen, amen. Mei pung. Mei pung. Iwe, usun ewe Ten Commandments, ewe 10 annuk. Nampa 1 ngeni nampa 4, iwe nefinach ngeni Kot. Mi horizontal. I nom nge, i kokkoton ai Kot nge e nom ena relationship won ekkenan. Nampa 1, nampa 2, nampa 3, nampa 4. Mei pung. Iwe, ena nampa 5 tori 10. Iwe ngeni unusen aramas, mwengeei tori fefinei. Mei pung. Mei pung. Ewe ewin epwe fen nefinach ngeni Kot. Nampa 1 ngeni 4. 4. Ua met nga tik nouch ewe pung ka. Inai, sia niwiniti ach ei mene epek nge en ka. Mwirin ei break. Iwe, ka pwan kinisou chapur ngenikemi ren ami fitikich, ouse mochen pwan sopweno me fitikich ach sipwe pwan mwo tonong non ach ei break nge sipwe pwan niwinsefan. En chok noun Kot mi achengicheng. Mei wor fansoun non manauom ka ekieki pwe en mi namotongau. En mi mefi pwe aramasom ika chiechiom rese chiwen afannuk. Punuom a su senuk, iwe ka ekieki pwe ka namotongau. Ika aramas ra chok tongeok ren tufichum, nge esap ren ar ennetin tongeok. Meni ka pwan apasa pwe ua chinnap, ese chiwen wor namotei, pun ua apwangapwang, nge ngang emon mi ter, ngang mi namotongau. Well, I have good news for you. Kalesia sopun 5, wokisin 15, a pwan aiti ngenikich, nge Kot a finieita non an umoumoch mwen usamo uputiw, o a koriei ai upwe angang ngeni. En mi auchea pun Kot a finuketa. Kosap mut ngeni om ekiek epwe ochu non netipom, om kosap nuku pun en emon mi kefinita me ren Kot. Iwe fakkun pwan kinisou chapur ngeni Kot pwe sia pwan niwin fengen won ach ei final segment ren Paipen a Apasa ikenai. Kinisou chapur ngenikemi pwan ren ami akkachocho fitikich, pwan ach kapong sefan ngenikich pwipwi souneng. Happy New Year ngenikich meinisin. Happy New Year, Happy New Year. Mwareiti Kot. All right, iwe, si tonong ngeni ewe kapas eis nampa 2 ren an emon ewe kapas eis era epwe, ifa usun an epwe tongei Kot, ika met wewen an, ifa usun an epwe pwari an tongei Kot me an tongei chon orun anongonong won ewe puken Luk, Luk sopun 27. Mut ngeni pwe kachou pwe no ngeni Luk, oh, Luke 10:27 ngeni 29. Luk sopun 10 wokisin 27 ngeni 29. Iwe, kich mi kan ifa poputani me ponueni ena kapas eis, nge iwe si awewe ngeni me ach ifa nefinach akkom ngeni Kot. Ika an Jises era nge akkom ir me ewe Sam repwe eu, pun nour kewe chon kaeo repwe kuna pwe ir eu chok iwe ra pwan tapweno non ar foffor. Iwe mwirin sia pwan cover-ini nge ekkewe 10 annuk, iwe 1 ngeni 4, ika nampa 1 ngeni nampa 4, iwe e pwari usun nefinach ngeni Kot, ach riri ngeni Kot. Omusano, kese mochen kopwe affata, ifa, nampa 1 ngeni nampa 4, ritini chok. Ekkewe annuk ach sipwe anneani. Pun mi ru ekkei sokkun annuk. Ewer, ewer, mei pung. Ewer, iwe ina sipwe tonong ngeni. Nampa 1 ngeni nampa 4, ewe tong ngeni Kot, iwe ewe nampa 6 ngeni nampa 10, iwe ewe nefinach fengen aramas. Iwe ina met sia cover-ini non ach ewe ewin segment, nge sia pwan niwin sefan pwe sipwe, ifa, sotuni me pwan ponueni ena kapas eis. But before we do, kose mochen sipwe kan akkom pwan iotek. Samach Kot non nang, ua kinisou ngonuk ren ei fansoun chiechi fengen. Maing ai Kot, kose mochen en kopwe akkom, en kopwe pwan ningeno. Anisikem pwe aipwe tongeni pwan no fan emwenien om we Ngun, no fan emwenien netipom maing. Kose kan mochen kopwe pwan epetikem, tumunukem seni ewe chon efitiar. Esap ami chok nge pwan eti meinisin chon ausening ngeni om kapas non ei fansoun maing. Fangoto ngenikem om kapas maing ai Kot, pwan pwisin mongungu ngenikem, emwenikem maing. Non iten Jises sia iotek me tingor, omusano ach tipis. Amen. Amen. Iwe usun met pwich ei a apasa ngenikich pwe sipwe sotuni me no ngeni ekkewe annuk ren sipwe kuna ekkana seni nampa 1 ngeni nampa 4, iwe a seni nampa 6 ngeni nampa 10. Pun mi fat ngeni souneng ifa ekkena annuk 10, nge esap esap kich meinisin souneng si nonno fengen won ach annuk. Nge sipwe pwisin, ifa, sipwe pwisin eisini Paipen pwe epwe ngenikich ekkena mettoch. Ewer. Pun ewe fat. Io nge mei pwan wor ekkan souneng re keran, ifa, repwe keran rong. Ita fen me ina, ita fen ina. Ina ena eu cheai ngeni me ion epwe keran sinei, iwe a ina fen auchean. Iwe, Exodus sopun 20, ika mi wor noum Paipen kose mochen pwan fitiei, Exodus sopun 20, iwe sipwe poputa won wokisin 3. Iwe, wokisin 3, iei ewe annuk nampa 1. Era kosap eani emon kot me nuki. Annuk nampa 2, era kosap fori ununun anu mwan, iwe pin ngeni. Annuk nampa 3, era kosap founi mwani itei. Kosap pani mwani itei. Wokisin 3, wokisin 4, wokisin 7. Iwe wokisin 8, a apasa, kopwe chechemeni, kopwe epini ewe ranin Sapat. Ina annuk nampa 4. Iwe annuk nampa 5, iwe epwe me non wokisin 12. Wokisin 12, iei annuk nampa 5 a apasa, kopwe asamonu inom me semom. Nampa 6, annuk nampa 6, e nom non wokisin 13, era kosap ni manau. Iwe annuk nampa 7, era kosap nisou mwan ngeni punuwen emon. Iwe annuk nampa 8, era kosap sona. Annuk nampa 9, era kosap ani kapas chofona. Iwe annuk nampa 10, era kosap mocheniaiti pisekin emon ika imwen emon, ika punuwen emon. Ika sipwe amochu iwe sipwe era nge kosap mochenia. Iwe ikkena ekkewe tettenin annuk, iwe usun met kich mi apasa me mwan pwe seni annuk nampa 1 ngeni nampa 4, iwe ren e awewe usun nefinach ngeni Kot. Ekkewe annuk seni nampa 1 ngeni 4, iwe ach relationship ngeni Kot. Sisap nouni emon kot me nukun, sisap pini ngeni anu mwan, sisap pani mwan iten Kot, sipwe chechemeni sipwe epini ewe ranin Sapat, pwe ewe ranin Sapat an Kot nge esap ach aramas. Iwe seni nampa 6 ngeni nampa 10 iei ewe nefinach fengen aramas. A wes nefinach akkom me Kot, iwe iei epwe nefinach me chon oruch. Iwe kopwe asamonu inom me semom. Ikkena ach chon oruch. Ikkena ir ekkewe chon oruch. Inach me samach. Iwe me, if we go down the lane, kosap kapas chofona, kosap nom ngeni punuwen emon, kosap mochenia, kosap nimanau, ekkena meinisin iwe a fosun ach relationship ngeni aramas. Ika nge sipwe me, ifa, anneasochisi, ika pwan ani tong, ika nge sipwe tongei chon oruch, iwe me ikkena met sipwe me sisap fori ngenir. Iwe, akkomwen ach pachenong Kot non manauach. Iwe, ifa, iwe a fera, a pwonu unusan ekkei Kot me nununukuch me kich. Iwe, sia pwan, ifa, Kot me non pwisin noun en Paipen, i era kopwe tongei me nunukum. Iwe ika ua tongei Kot, iwe upwe pwan rong ngeni met ua tongei, met ua tongei me nunukun. Iwe mi pwan fat pwe upwe pwan pwisin tongei. Iwe ina met ach, met ena wewen an Kot erenikich pwe sipwe tongei me nunukuch. Pun sipwe, ifa, sipwe pwan tongei, wewen om tongei me unukum nge ka pwan tongek. Wewen om tongek nge ka pwan tongei Kot. Iwe wewen om tongei Kot, ka pwan tongei me nunukum. Wewen mi chok circular. Pwe unusen en, ngang, Kot, kich si pachenong non Kot chok. Amen, amen. Amen. Usun ewe Kot Sam, Jises, re pachefengen, iwe. Nour kewe chon kaeo ra pwan. Mei pung, mei pung. Amen, amen. Mwareiti Kot. Amen, amen. Iwe, ai nuku sia tongeni fetaniti nampa 3. Iwe, sipwene no ngeni nampa 3. Okay. Nampa 3. Iwe, mi wor ei chok kokkorikich. Ewer. Nge ipwe chok pun nita nampa 3. Nampa 3 e akko, e eis ika Atam me If ika Setan ewe torikich. Pwipwi souneng radio, pwe anisuk. Hello. O, nekunion annim, nekunion annim. Kese. So, kese mochen sopweno kena. Hello. Mwa pwata usun sia lusini ewe chon kokko. O, a pwan mi chok nom. Mi chok nom, mi chok nom. Hello, kese mochen kopwe niwinto. Kese mochen kopwe niwinto ika mi kapinikich. Ewer, ewer. O, iwe kinisou, kinisou, kinisou pwe sia kapinuk. Ewer, ua kan tekipato won ei radio ia sereni ach ei station. Iwe, ia mi fokkun tufi. Nge mi kan wor ach ei kapas eis ika oupwe tongeni anisiei won. Kinisou, kinisou chapur. Kose mochen wato om na kapas eis. Ewer, aewin. Io e makkei, a wor ren Genesis, io e makkei. Ion e makkei puken Genesis? Ina om na ewe kapas eis. Okay. Iwe pwan ifan na oruan? Ion na makkei, ifa usun ai sinei? Porausan non an fansoun non Nunastoreo. Ika pwan soposopotiwan, ifa usun an pwan sinei porausan Noa. Okay, kinisou chapur, kinisou chapur, ua angei ir me unungat om kei kapas eis. Kose mochen omusano tipis pwipwi, ifa ewe itom we? Hello. Nelson San Mark, seni Wach location. John Mark. Ensign John Marks. Ewer, ewer. Seni location. Kinisou chapur ngonuk pwipwi. Iwe iei upwene ngeni samach ei epwe anisikich ren ponuwen om kei kapas eis. Iwe ngang upwene. Okay. O, iwe. Ena aramas ra chommong. Nge iwe ach sinei pwe ekkewe ruemon pwipwi, Adam, Ken chok me Efa. O, iwe, kinisou, kinisou, kinisou ren om kei kapas eis, a men auchea. Iwe, kose mochen kopwene kan mut ngenikich ach sipwene. Ina wewen ngang use pwan sinei ika epwe ifa usun, ika ia epwe ifa usun ngeni, seni chok kan wewen, use pwan kan sinei fichin non Paipen. Kinisou, kinisou. Iwe ika ke mochen, kose mochen stay on the line. Iwe iei Brother Alex me ngang sipwe kan, och kich me unumon sipwe kan achocho me aninis fengen won ponueni ekkei kapas eis. Iwe iei upwene turn over ngeni Brother Alex. John Mark. Hello. Enson. Iwe, met ei sipwene fori, iwe sipwe sotuni ne ponueni om kei kapas eis, epwe kich me unumon sipwe ponueni fengeni, ngang, Maverick, iwe en. Mi wor noum Paipen? Oh, I think he went off. Iwe, naman, Enson, ese chuen nom ngenikich, a totiw me won noun we phone. Mei pung, mei pung. Iwe nge, ina pwe, ita upwe era pwe, ifa, ika pwe oupwe kokkonong, iwe nge mei auchea oupwe, ifa, epwe wor noumi Paipen, oupwe suki, oua komoch non poumi pwe kich sipwe pwisin chosani fengeni ponuen om kapas eis me non Paipen. Amen, amen. Nge, ina, ika ese mo, ese nap, iwe sia tongeni pwan, ifa, achocho ngeni. Non ei puken Genesis, iwe re era pun makkeien Moses. Moses e makkei ei puken Genesis pwan ekkewe ruanu me nukun, ewe Exodus, Numbers, Leviticus, and Deuteronomy. Iwe nge puken Deuteronomy, ewe chapter nesopun. Esap makkei an pwe makkei an Joshua. Kich si nuku pun ewe saingon chapter, Moses a mano non. Ese kon fis an epwe makkei a mano. Iwe, ina na si nuku pwe makkeien Joshua. Iwe pwan, mi pwan wor pwan eu puk, e pwan makkei me non Paipen, puken Job. Iwe nge ren chronological order, met me non fonuach. Met sipwe era, tettenin ier ika ier akkom. Ier akkom, iwe, puken Job e akkom. Ina. Sia nuku pwe puken Job akkom, mwirin a tapweto Genesis. Mei wor en wokisin me non Paipen, ren ach sipwe tongeni pwan anisi ngeni, esap chok, ifa ewe, John Mark ika Anson, nge aramas ion mi pwan ausening ngenikich. Ewer, ewer. En puken Lukas. Lukas sopun 24, wokisin 13 ngeni 35. Nge ina sipwe focus won seni wokisin 25 ngeni 27. Me non ei wokisin iwe Jises pwisin ewe pwarata nge Moses i ewe makkei ewe puken Genesis. Jises ese specifically apasa nge Moses ewe makkei ekkewe fitu puk me non Paipen nge era beginning with Moses. Beginning with Moses, iwe mwirin a no ngeni meinisin ekkewe prophet. Ewer. Makkeien ekkewe prophet. Ewer. Iwe, ina ewe wokisin e tongeni pwar ngenikich, an Jises a nomu non tettenin met mi, omusano, an tettenau seni Moses, iwe no foch ngeni puken ekkewe soufos. Me non, ese ennet ika me non Greek ika me non Hebrew, iwe nupwen kopwe era nge puken Moses, iwe ke refer ngeni ekkewe nimu puk me non ewe Old Testament. Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, me Deuteronomy. Ikkei ekkewe nimu, ekkewe puk me non Paipen, iwe, ifa, aramas ika chon sinenap non Paipen, iwe ra era nge makkeien Moses. Makkeien Moses, Moses i ewe e makkei. Mei wor popun me wewen nge sipwe nuku nge Moses i ewe makkei ika sipwe tongeni pwan nenengeni non urumon Paipen. Chechemeni pwe Moses i ewe e marita me non Isip. Marita seni fan nupwen pwan ewe king en Isip, Farao. Iwe Moses a pwan kaeo an epwe mak, i emon mi pwan educated me non, me nein ewe aramas, nein ekkewe chon Israel ren nom Egypt. Ap sipwe era pwe Kot ina e isonitiw Moses pwe epwe educated. Right. Mei pung, mei pung, ina mei ititin weweochun. Iwe Moses mei ewe mi kefinita pun epwe ewe chon angasa ekkewe chon Israel ika Kot epwe nounou. Nge pungun pwe Moses i ewe e sinei mak me mi educated me nein ekkewe aramasen Israel non ar ewe fansoun me non ewe neni Egypt. Meni mi epwe pwan wor ion epwe pwan sinei mak me anneani mak, nge epwe Moses i epwe kon sinenap me neir. Anyways, me non Paipen iwe, Bible scholars eti, ifa, chon nengeni me history of the Bible, iwe re era nge non seni puken Genesis ngeni puken Exodus, ika omusano Deuteronomy, iwe makkeien Moses. Iwe pwisin pwan Jises iwe e expound era seni ika beginning, poputani seni Moses, iwe ngeni pwan ekkewe soufos meinisin. Nge, okay, mei wor part two ena ewe kapas eis era, ifa usun an Moses sinei ekkena poraus non ena fansoun, ika porausen non ena ekkena fansoun. Sipwe, ifa, sipwe sap ekieki, anchangei. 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 Sipwe anchangei pwe ifa, nupwen chon mak en Paipen re makkei, iwe fan ekkoch re weweiti. Fan ekkoch rese weweiti. Awe ren puken Daniel, puken Revelation, mi fat pun Daniel chok mak nge mi chommong makkeien kewe ese wewe. A chok watiw nge ese wewe. Ese weweiti. Ese weweiti. Chommong met John e pwan watiw ese pwan weweiti. Iwe, wewen pwe eu power beyond them. Wewen pwe eu pochokun e nap senir, e makkei ewe ekkei ekiek non ei puk. Iwe, ina usun, ifa, ina usun ach sa sinei, ifa, porausen ekkei men pun non puken, ifa, 2 Timoti, sopun 2, 2 Timoti, sopun 3. 3:16. Iwe e erenikich pwe Kot e wisen makkei ekkei mak. Satan, Satan iwe. Iwe, iei met a apasa. 2 Timoti sopun 3 wokisin 16, anongonong won ewe kapas eis ika pwata Moses a tongeni sinei masouen me nom. Iwe, iei met ei wokisin a aiti ngenikich. Era iwe, kapasen non ekkewe taropwe mi pin meinisin ra pop seni Ngunun Kot. Ngunun Kot. Iwe, sopweno. Tori 17. Ra auchea fan iten afanafana ewe kapas mi ennet. Fan iten ach afanafan. Emiriti kich. Fan iten ach apungu kich. Fan iten ach apungu kich. Aiti ngenikich usun ach sipwe manau fan pung. Pwe ewe aramas mi angang ngeni Kot epwe fakkun tufichon nipwakoch non sokkun angang murinno meinisin. Amen. Amen. Wewen, Kot e makkei ei Paipen pokiten ikenan ekkena ruanu ekkewe wewe. E watiw pwe sipwe, ifa, sipwe, ifa wewen. Eo. Epwe me ngenikich mirit. Ngenikich mirit. Epwe pwan aitikich manau mi murinno. Manau mi murinno. Wewen pwe tipachemen non fonufan unus epwe etto me non en Paipen. Seni ach sinei porausen Kot, tori ach sinei porausen science. Mi fat. Pun porausen science mi pwan nom non en Paipen. Iwe, pwan porausen oesini, met kei epwe fis me mwach, epwe nom non Paipen. Wewen pwe en souneng, en mi akkanea pukepin, e sinei met ekkan repwe fis nap seni en scientist e study-ni ekkan mettoch me non lab. Iwe. Amen, amen. Iwe. Ina usun an Moses, ifa, ar sinei porausen chommong rese sinei. Nge chommong re sinei. E wor ekkoch ra sinei, nge e wor ekkoch rese sinei. Pwan pachenong Noa, pwan ina chok usun. Pwan chommong repwe sinei, chommong rese pwan sinei. Ren chok Noa. Iwe nge, sia weweiti ekkei mettoch pokiten Jises a ito, iwe i a afanafana usun ekkei mettoch. I usun Maverick e pwan era, i non Jon 5:39 ika. Iwe erenikich pun wewen we e pwan refer-ni ngeni ei pukepin. Om sinei mettoch, ke sinei nupwen ka anneani ei pukepin. Nge ren ekkewe pwipwi, ika ia sia feito me ie, kich aramasen non fonufan unus. Sise etto me ren ekkewe pwipwi Kein me Apen. Ita ururun sipwe etto senir Atam me Ewa, nge sise etto senir pokiten ewe noter e nom mwirin Atam me Eve. Iwe wipe out-enir, ukukun chok mwirimwirin Atam, e nom Noa. Noa me an famini. Iwe noun kewe ekkei re oupwe fonufan. Ifa iter? Ekkewe unumon. Pwe ekkewe fomon. Pwe pwan fomon. You're listening to KICH 630 AM in Kenya, Guam. Ifa we itan? Ewe afomonun nge ewe Ham. Ina nge pwan i mi pwan pachenong non ekkei. Nge ina, ir me fomon. Iwe sipwene mo, iei ach ei program pwe a tori kunok. Kinisou chapur, sipwe pwan chufengen sefan pwan next week, nge kinisou ngonuk brother John Mark Enson. pwan ngeni emon me emon ami mi pwan fitikich ikenai, Kot epwe fakkun pwan efeiochu kemi meinisin. Sipwe iotek. Jiowa Kot non nang. You're listening to KICH. Kinisou chapur ngonuk ren ei fansoun, kose mochen pwan efeiochu am chiechi fengen tori am pwan niwin fengen. Non iten Jises ai iotek. Amen. You're listening to KICH 630 AM Agana, Guam. Mati sopun 4 wokisin 4. Jises a ponueni, a mak non ekkewe taropwe mi pin, aramas resap manau ren mongo chok, pwe ra manau ren iteiten kapasen Kot a apasa. A fokkun auchea ach sipwe nuku met mi wesewesen mak non Paipen ika non ekkewe taropwe mi pin. Nampa 1, ach sipwe wesewesen anonga ach mokutukut won met kich mi kuna non Paipen. Iei ach ewe program Paipen a Apasa. Ach ei program sia anonga won met mi mak non Paipen. Fitikich non ach sipwe sopweno me kaeo fengen met Paipen a apasa.